kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'in radhiyallahu ta'ala anhum. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa ila ulama'il 'amilin wa awliya'is shalihin wal 'arifin wa li abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li asatizina. Jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya wal amwat aina ma kanu minal masyriq wal maghrib. Khusus kula unjuk keluarga masing-masing, papuq baloq, inaq amaq care kasar saq sampun ninggal dunia, keluarga endah samian, mudah-mudahan beliau-beliau polih rahmat maghfirah Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukru lillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal wa faddalahu ala jami'il alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah al-mab'utsu rahmah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna man yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil, amma ba'd. Al-mukarramun, tokoh-tokoh masyarakat, singkatnya jemaah bini laki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengawali ngiring bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan, atas paice, pemberian, pengebeng Deside Allah Subhanahu wa taala sampai bian mangkin niki dalam irup dalam keadaan sehat walafiat, dan alhamdulillah, biiznillah wa iradatillah, dengan izin dan takdirnya, penguntas namian pulih rauh hadir di tempat yang mulia, di tempat yang ditaburi oleh rahmat. Mudah-mudahan penuntas namian ngaji niki jari kifarat, jari penebus dosa-dosa atas banyak hal yang belum tes namian pahami wikanan dalam agama niki. Mudah-mudahan entat saq toloqan angen pekayunan mele niki belum tes namian dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai jahil tolab, bodoh laguq kayun mele nuntut ilmu. Dari dasar uning keniki, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi'abdin khaira faqihhu fid din." Lamun Allah Taala kayunan hambanya panjak neq jari solah, pertama, faqihhu fid din. Allah Taala oloqan ati, oloqan angen panjak nike mele aji, mele pahami agama. Kedua, wa zahhadahu fid dunya. Toloqan ati, angen pekayunan irup masalah dunia, serase-rase ndeq saq puti bingung bengaq laloq leq keadaan dunie. Saq ketelu, lamun Allah Taala kayunan hambanya menjadi baik, hambanya menjadi selamet adalah wa bassarahu uyubahu. Melen periksa aipen, merasen salaq, merasen kurang, merasen tidak ada sesuatu. Aib salaqat melet perhatian. Ie taq berat papah niki. Lamun kesalaqan dengan kadang-kadang pedasen. Laguq lamun kesalaqan aib mesaq jaq ndeq niniq pedas, ndeq niniq monyan. Nah, ketika Allah berikan nike, wa bassarahu uyubah, toloqan angen mele periksaq risaq aib salaqan, maka pertanda hamba itu tekehendaki siq Allah Taala yaq jari solah. Mudah-mudahan tiga hal niki araq leq pelungguh senamian. Amin ya rabbal alamin. Berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan tatkala girang baca selawat, tiang pelungguh senamian dianggap, diakui sebagai umat yang cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dasar nikelah pelungguh senamian akan pulih atau akan mendapatkan leq dunie mangkin rahmat, periak Allah Taala, eraq tetizinan Nabi yaq berikan syafaah kepada pelungguh senamian. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana wa Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana wasi'al karami. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Latifu ya Khabir ya Latifu ya Khabir ya Latifu ya Khabir ya Latifu ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu-pintu ilmu, pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu rezeki. Kemudian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati ente senamian masing-masing. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lembutkan hati dan Allah taruhkan rasa bijaksana leq atit masing-masing, sehingga memandang cermin sesama dalam pandangan penuh rase saling hormat, rase saling takzimi, rase saling sayang antara satu dengan yang lainnya. Jadi nikilah ketika te samian sering mengamalkan Ya Latif, Ya Khabir, insya Allah hatinya akan lunak, hatinya akan lembut. Berbeda dengan ngaji. Seneng ape susah? Lamun ngaji ya demen dah. Kembeq? Karena Allah Ta'ala taburan rase mutelang penyusah nggih. Sahabat lah ie base nemu katulik julun Nabi ndeq naraq bae penyusah. Kembeq? Karena memang di majlis ilmu nike ditaburi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq mudah-mudahan te senamian tegadingan umur dalam mahabbatu talabil ilmi, demen cinta tuntut ilmu. Dan mudah-mudahan pelungguh te senamian semakin hari, semakin sering, semakin kereng tuntut ilmu, endeng ilmu, kadin bertambah hidayah, bertambah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada artinya te senamian bertambah ilmu tapi tidak bertambah hidayah, tidak bertambah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai final terakhir, kadit bedoe ilmu rase. Tiang tak tetiraq siq guru tiang senamian, rase base. Kadit saq merase jari panjak, merase lemah, merase kurang, merase. Karena suka tidak suka, kayun ndeq kayun, ilmu nike harus telu-telu ente pelajari. Ilmu dan fikih atau Islam kaitannya dengan ilmu syariat. Kemudian iman kaitannya dengan akidah te senamian. Kemudian ihsan kaitannya dengan tasawuf, kaitannya dengan ilmu hati. Ketika tidak mempelajari ilmu hati, niki tetep nyaq muncul orang penyakit leq dalem diri te senamian. Tetep nyaq muncul orang ria, sum'ah, takabur, hiris, hubbul jah, hubbur riasah, takhfif. Girang ngeremeh-remehan tipaq lamun te ndeq ngaji ilmu saq ketelu niki. Dan nikilah orang amal te senamian. Timaqan lueq amal laguq wah taq sedaqan, wah taq batalanan, isiq sombong, isiq ria, isiq sum'ah, isiq tujuan hubbur riasah, cinta pangkat dan jabatan, cinta kepada pengaruh, remehan dengan lain, hiris, rakus. Nah, batal di sisi Allah pahale ibadah pelungguh te senamian. Hadirin jamaah rahimakumullah, tinggal beberapa hari, tinggal Sabtu atau malam Nabi akan te senamian memasuki bulan Rajab. Bulan Rajab saq tejuluk aran Syahrul Asam, bulan gedok. Bulan gedok. Saq bulan nike Allah Ta'ala memandang kebaikan-kebaikan hambanya, ndeq bukti tepandang keburukan laguq dendeq gaweq dose, wah, ndeq tecatat dose base. Nah, maka nikilah yang akan tiang sebagai motivasi ataupun sebagai target pengelebet ade saq araq semangat untuk memasuki bulan Rajab. Sebelumnya, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah At-Taubah ayat ke-25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhsyauna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih, wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai Nabi Muhammad niki lamun secara dengan ngaji toaqan sekediq, ie taon pedas, ie taon monyan napi saq araq leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala temonyanan leq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Base dengan toaq tajalli, ie taon memerituq. Jadi, apa yang ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mauq Allah Ta'ala perintah jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul," katakanlah, beritahu baraqan umat. "In kana aba'ukum," jika ada bapak-bapak kalian, "wa abna'ukum," anak-anak kalian, "wa ikhwanukum," saudara-saudaramu, "wa azwajukum," istri-istrimu, "wa ashiratukum," ay aqrabaukum, kerabat, keluarga, "wa amwalun iqtaraftumuha," dan hartanya yang ia usahakan, "wa tijaratun takhsyauna kasadaha," dan perniagaannya, bisnisnya yang selalu dikhawatirkan yaq rugi atau yaq bangkrut. "Wa masakinu tardawnaha," dan rumah-rumah saq mun senangi, saq solah, ngelom-ngelem. "Ahabba ilaikum minallahi wa rasulih." Ie lebihin cintai, ie lebihin kangen, ie beleqan tan kangen dibandingkan Allah dan Rasul-Nya. "Wa jihadin fi sabilih," dan berjihad, berjuang, taat di jalan Allah, taat di jalan Rasul. Ancamannya napi? "Fatarabbasu." Suruq nantih, suruq tunggu. "Hatta ya'tiyallahu bi amrih," sampai Allah akan mendatangkan keputusannya, siksanya, azabnya. "Wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Allah Ta'ala ndeq bae yaq beng hidayah, petunjuk leq dengan saq bengel atau fasik. Buka hati masing-masing. Sejujurnya, termasuk tiang saq ngeraos, kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasul, kecintaan berjihad, berjuang, taat di jalan Allah dan Rasul, kire-kire pire persen? Hah? Pire persen kecintaan das namian kepada Allah, kecintaan kepada Rasul, atau taat jok perintah Allah? Saq muq idaq, saq muq kerasaq siq pribadi tiang, ndeqman bae bedoe rase cemoh. Demen dateng waktu Zohor, Asar, pekaling tiang nike kerepot sibuk. Ndeqman merase cemoh dateng perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq teman bedoe kelebet demi tempuh ya ibadah. Nah, sedangkan Allah Taala bemanik, lamun selainan Allah, kan saq jari buaq angen tiang senamian kan, inaq amaq, anak jarin, bai baloq, senine, keluarge, harte, bisnis, ie jari buaq angen tiang. Tiang niki. Ie jari buaq angen, ie jari buaq perasaan. Bahkan bahasa kasar, iniq jari sipiq-ipiq. Sedangkan Allah Taala bemanik, lamun saq baruq-baruq no, ie lebihan sim kangen ketimbang Allah dan Rasul-Nya, ketimbang perintah-Nya, antihen. Fatarabbasu, tunggulah, ai intaziru, tahdidan, ancaman leq Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala yaq datengan keputusan jok tiang senamian. Lamun taq merenung, lamun taq berpikir silaq. Pelungguh tiang senamian, pantas-pantas tetancam siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Pertame, Allah Taala demen saq jarian jari ruh. Hiduplah tiang senamian di alam arwah. Masing-masing kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad ketimbul selapuq ruh-ruh Nabi. Dari ruh Nabi masing-masing, umatnya masing-masing. Dari Nabi Muhammad muncullah ruh-ruh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq lamun secara hakikat, secara asli, tiang senamian niki umat yang paling awal, umat paling julun. Sebab napi? Nabin pun nabi yang paling dahulu. Umat, maka umat yang terdahulu. Laguq paling murin tezahiran siq Deside Allah Subhanahu wa. Sendeqman tame jok alam rahim ruh masing-masing dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, ketika tiang senamian setelah terjadi hubungan suami istri, senine sperma masing-masing, lalu berjumpalah di sebuah kantong yang disebut dengan rahim. Dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari nutfah pertama, kemudian alaqah, baru mudghah, masing-masing 40 jelo proses. 40 jelo pertama bercampur nutfah, berubah menjadi alaqah 40 jelo, berubah jadi mudghah. Ketika sudah menjadi mudghah, maka Allah perintahkan malaikat untuk meniupkan ruh nyawa. Iruplah mulai mudghah nike nguit-nguit leq bosang, leq tian pelungguh senamian jamaah bini. Saq jagaq, saq peliharaq tiang senamian, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari makanan di dalam kandungan inaq masing-masing adalah daraq yang dirubah menjadi makanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun sedot lewat poset. Perantan dengan saq tempus nike. Ya ampun, jamaah bini, lamun nyengke hamil ndeq care haid, jari makanan bayi yang pelihara jagaq tiang senamian. Paling kurang 6 bulan dengan ndeq dalam kandungan. Normalnya biasanya 9 bulan, 10 jelo. Maksimalnya 4 tahun. Ye kengoneq dengan betian. Nah, 4 tahun yaq begandong, lebih gaq lelah nggih. Kas mai-maiqn inaq nike selu tebeng hak siq agame, siq Allah Taala. Ketika seorang sahabat bertanya, "Sai leq wajib bakti juluq, ya Rasulullah?" "Ummuki, inaq." Pertanyaan kedue, sai ya Rasulullah? Ummuki, ibumu. Pertanyaan ketelu, sai ya Rasulullah? Ummuki. Inaq, telu kali nesebut jembah bini. Kembeq? Lelah betian. Kemudian, sewaktu saq nyogolan antare hidup dan mati. Iye, kesakit laguq kawem doang, bedereq kance. Nah. Isiq rahmat Allah Taala, nggih, padahal sakit laguq malik doang nyeset-nyeset. Ya, ini. Ya. Kemudian, waktu saq melahirkan. Ketelu, waktu saq menyusui. Telu kali lelah. Sediq manjek Allah Taala, bicara Allah Taala. Keseringan leq tiang, ndeq tuah angenan inaq ate. Padahal, ya Allah, kelelahan. Kaq jase saq monyan doang inaq amaq tiniq lupaq. Pekaling Allah Taala ndeq taq lupaq. Saq ndeq tuah sama sekali. Jase inaq amaq doang iniq lupaq. Semain-main tancem siq Allah Taala das namian lewat Nabi. Ridallah fi ridal walidain. Ridho Allah Taala tergantung ridho dengan toaq. Wa suhtullah fi suhtil walidain, murke neneq bergantung kepada murkanya ibu dan bapak. Itu eling jase laguq itias namian, wah. Sangkaq siksa ndeq ini eling belum tias namian, maka kelas tiang niki disebut dengan ghafil, lali, lupaq, ndeq ngase. Lebih-lebih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelalian manusia telu. Ghaflatu abdin an rabbih. Tetas ke Allah Ta'ala. Ghaflatu abdin an amrih. Seorang hamba ndeq nase perintah Allah Ta'ala. Ketelu, ghaflatu abdin an muamalati rabbih. Kelalian tias namian, kenyengket bermuamalah, kenyengket beribadah jok Allah Ta'ala. Ini ndeq ase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila, nyengket sembahyang, ape mut enget? Saq ndeq tuah enget kepenggitan, monyan, pedas. Saq mukidap siq tiang. Saq ndeq muhangenan ye dateng. Jadi kenyengket sembahan Allah Ta'ala ndeq. Itulah bahasen ulama tasawuf. Telu taoq kelalian tiang senamian. Ndeq ase Allah Ta'ala. Mutlak ndeq ase perentahan, ndeq ase kenyengket saq gaweq perentahan. Nah, kaitannya dengan ayat niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ancem tiang senamian. Baraqan sai-sai. Karena apa, ayahnya, amaqan, anakan, semeton, keluarge, senine anak, harte benden, kemudian bale langgaqan saq solah-solah nyeleng-nyeleng. Ie lebih kangenan ketimbang Allah dan Rasulnya. Fatarabbasu, antihin keputusan Allah Ta'ala akan mendatangkan sikse kepada pelungguh tiang senamian. Sikse due macem, yang zahir kadang-kadang dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq iktibar, lueq pelajaran, saq mum sermin, mut seriuq. Dulunya jadi bos, engkah jadi bos. Allah cabut. Itu ancaman zahir. Kembeq? "Wa tijaratun takhsyauna kasadaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih." Lamun usahe bisnis saq mun khawatiran merugi, ie doang mun angenan ketimbang Allah dan Rasulnya dan perintahnya berjihad di jalan Allah dan Rasulnya, antih manik Allah Subhanahu. Sadu ndeq. Neneq ancam tiang senamian niki antih, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih. Nah, kemudian yang sifatnya batin, yang sifatnya leq ati adalah Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah Taala ndeqne beng hidayah leq dengan saq fasik. Janjin Allah Taala, sikse saq tebeng to leq batin napi? Basen ulama dalam kitab tafsir Raudhul Bayan, Asluddin huwa mahabbatullah. Pokok dasar pondasi agame seno basen adalah mahabbatullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun leq dalam kitab Masailah, awaluddin ma'rifatullah. Mengenal, memahami. Nah, ketika atas namian, wa in sarafa isti'dad mahabbatillah fi hadzil asya. Lamun kelalah sisat sebut Allah Taala baruq niki, amaq, anak, semeton jari, senine, keluarge, harte, usahe, ie sim kelalah basen, make fiskun, ie aran dengan fasik ate. Napi makne fasik? Wa huwa khurujun min mahabbatil khaliq ila mahabbatil makhluk. Sogol leq ate cinta kepada makhluk, tidak cinta kepada Khalik, kepada Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh, sai ndeq mene kelampan dah. Timbang tiang saq ngoceh, ya. Dalam 24 jam tu nah bae nyerowet angenan Allah Ta'ala. Itu fasik secara hakikat adalah sogol leq atin khuruj min mahabbatil khaliq ila mahabbatil makhluk. Sogol leq atin cinta kepada Khalik Allah Ta'ala, kepada cinta kepada makhluk. Ie wah sipat tiang. Nah, sehingga napi yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai siksa batinnya adalah ndeq tiniq puas, ndeq tiniq syukur, ndeq tiniq sabar, ndeq merase toaq, ndeq merase yaq ninggal, ndeq merase yaq dait masalah leq alam barzah, ndeq dait merase yaq dait masalah lemaq leq yaumul ba'as, yaumul mahsyar, dan seterusnya. Ndeq naraq terlintas, itulah sebagai siksa batin leq pelungguh tiang senamian. Masih mending tecabut, due bande bangkrut, uga masih idup, araq kesempatan memperbaiki diri. Laguq lamun nike siksa, sikse leq batin nike ndeq araq jauh, paling berbahaye niki. Paling berbahaye. Nah, sangkaq Allah Taala niki, ya, kadang-kadang si santer ghirah, cemburu leq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq mele beng kare-are umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq akhirat. Nah, ni tebeng sikse siq Allah Subhanahu wa Taala, tecabut due bande, kare saq sabar, sadar, enget juk Allah Taala. Nah, sangkaq lamun dengan wah bersih tasawuf atin, insyaallah ndeqn bae yaq ngerumun. Lamun kurang, kediq, ndeq nyemau. Kembeq? Secara hakikat, tiang senamian kenyengke tebeng pahale siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ketika ate tiang senamian tertutup isi saq baruq tersebut siq Allah Taala niki, napi basen ulama tasawuf, "Al-khariji an husnil isti'dad, yani la yahdihim ila hadrati jalalih wa qabuli fidi jamalih." Lamun ate niki sede, ate niki bedoe penyakit saq maraq bau niki, ndeq berase entan saq rugi, entan saq bangkrut niki, Allah Taala sedang menuangkan kebaikan-kebaikan. Ndeq merase. Nah, niki lamun ati niki paseq. Tapi ketika hati niki engkahan paseq, inilah ketika napi saq dateng ndeq maiq cemoh te. Kembeq? Allah Taala bit kebaikan, Allah Taala bit pahale. Laguq lamun ate paseq, karena keluar cintanya kepada makhluk. Engkah ndeq cintai Allah Taala, bahasan ulama, nah nikilah ate paseq. Siksanya napi? Maraq baruq. Tecabut kadang-kadang putus ase. Putus ase. Padahal hakikatnya Allah cabut napi saq aran leq tiang senamian kenikmatan niki. Kadit saq sadar, kadit saq sekin nunduk juk jalal, qaharnya, keonangan, keperkasaan Allah Subhanahu wa Taala. Dan niki sebagai bukti dari kalimah sampun ucap, "Asyhadu an la ilaha illallah." Bersaksi tiang senamian bahwa tidak ada Tuhan, tidak ada Tuhan yang mengatur segala kecuali Nia sendiri. Berembe-berembe kehebat manusia, ia andaq penyakit, ketika Allah sudah berkehendak mendatangkan, ia datang secara hakikat. Berembe-rembe kehebat ahli bisnis, lamun dateng bangkrut, bangkrut. Jangankan usaha umat senamian saq kodeq-kodeq, bank doang inin bangkrut. Kembeq? Allah yang qahar, Allah yang jalal, yang perkasa di atas segala-galanya. Nikelah sebabnya tiang senamian tewajiban bace kalimah Maliki Yaumiddin. Secara zahir ayat nike napi? Saq iaq onang, iaq jari raje lemaq jelo kiamat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq iaq tao ngembuk-ngembuk lemaq to jelo kiamat. Napi basen ulama Al-Jaili dalam kitab Insanul Kamil? Dendeq merase lemaq doang toq Malik Yaumiddin, sampe leq dunie niki kadeq merase Allah Taala ie kuasain tiang senamian. Sangkaq tepaksa setiap 17 kali Maliki Yaumiddin. Kadeq saq enget Allah Taala ie kuasain, kuasai suara, kuasai gerak, kuasai ate tiang senamian. Bace-bace doang, ndaraq beidap, Neneq kuasain teh. Ie keret. Sehingga napi, kalau sudah tiang senamian bedoe rase tekuasai siq Allah Taala, maka yang muncul adalah khauf, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq rase takut juk Allah Taala? Tetu. Mangkin sekediqan beng kepeng semame ngerumun, em. Tembin sekatan tebeng beti separan saq bedi selaki. Jari, ie tepaksa tiang senamian bace Maliki Yaumiddin. Kadeq saq hadir leq ate tiang senamian niki dikuasai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq silaq berajah, tulen-tulen, nike saq bace Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadeq saq terlintas Allah Taala. Terlintas Allah Taala saq bersifat Rahman, bersifat Rahim. Mun Rahman Allah Taala leq dunie doang taoqn belaku. Lamun Rahim, ya khusus leq dengan saq pacu, dengan saq beriman, ya umah lemaq Rahim leq akhirat. Lamun leq dunie mangkin Rahman Allah Taala, sembahyang ndeq sembahyang, ngaji ndeq ngaji, kafir ataupun muslim, tebeng siq Allah Taala irup, sehat, seger. Laguq lamun eraq jaq Rahim, Selapuq dengan Islam toloqan angen leq sembahyang. Laguq saq peduli, saq perhatian, saq tulen-tulen angen dalem sembahyang, ie tebeng ie aran rahim. Selapuq toloqan mele sembahyang, laguq saq angenna tulen-tulen angen saq sembahyang nike, ie aran dengan tebeng rahim siq Allah Ta'ala. Caranya napi? Adalah berajah entan sekediq, entan sekediq, pesugul makhluk leq ate. Pesugul makhluk leq ate. Masukkanlah rasa Allah mendengar, Allah melihat, Allah mengetahui. Nah, lamun niki jaq, ie aran dengan iman, aman. Kemudian, tafsiran dari ayat, "Wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Allah Ta'ala ndeqn bae yaq beng hidayah leq dengan saq bedoe ate fasik. Ndeqne tebeng hidayah siq Allah Ta'ala, janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq baruq. Lamun dengan tebeng hidayah leq aten, tentu yang muncul sabar, yang muncul syukur, yang muncul adalah ketenangan menghadapi qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah orang-orang yang diberikan hidayah. Sangkaq mudah-mudahan ye atur leq awal baruq, bertambahnya ilmu, semakin bertambah hidayah tame juk aten pelungguh te senamian. Sehingga napi? Ilmu niki betul-betul menjadi nur cahaya leq tiang senamian. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Hubungannya dengan menyambut Rajab. Araq sahabat aran Sauban laeq. Sekali waktu iring Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tersebut dalam kisah, Sauban niki adalah sahabat yang sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali waktu, wah ndeq bedait kance Nabi. Wah ndeq bedait kance, memakam-makam bedait kance Nabi. Maraq wen dengan wah sakit 9 bulan kuning pedis. Ditanya ya Sauban siq Rasulullah ketua, "Ya Sauban, awam sakit kam terue?" "Ndeq, ya Rasulullah, guwi ndeq bedait kance pelungguh." Maraq ruen dengan wah sakit sebulan-bulan, ndeqn bedait sejelo kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi alasan sahabat niki? Mung saq bareng lemaq leq akhirat kance pelungguh dekaji, ya Rasulullah. Sangkaq tiang mung ndeq bedait mangkin susah, sedih, sakit. Ya ampun, entun aya saq kene orang-orang soleh akan bersama dengan nabi-nabi. Dalam perjalanannya, lalu beliau melewati kuburan, sebuah kuburan. Memanik Rasulullah, "Ya Sauban, haula yu'adzibuna fi kuburihim." Wahai Sauban, Isin kubur ni mendapat azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da'autu fakhaffafa anhum. Muyak doang kalian saq teringanan siksa. Karena Nabi beduwen aran nur nubuah, nur halki mun sermin pedas ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada maq tias namian, tebit namanya firasat iman, nur keimanan. Lamun araq nur keimanan niki pedas, idap raset. Ngirim saq nyelidi andang bat, terase, idap nyam tame kubur lemaq. Itu nur keimanan. Leq Nabi namanya nur nubuah atau nur khal, dia mun pedas langsung. Mun tedoang isin kubur niki, sangkaq lamun ketepatan jok makbarah, jok kubur, amalkan baca solawat. Insya Allah isi kubur itu akan mendapatkan keringanan siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah selawat. Mumanik Nabi, "Ya Sauban, lau samu haula min Rajab wa qamu lailahu ma azabu fi kuburihim." Wahai Sauban, andin laeq kenyengkean saq irup isin kubur ni. Nik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betaken Sauban, faqultu, "Ya Rasulullah, sauma yaumin wahid wa qiyama lailah wahidah yamna'u anhu azabal qabri?" Oh, puasa sejelo, irupan semalam Rajab, ibadah mu ndeq tame siksa kubur, ya Rasulullah? Qala, "Na'am ya Sauban." Auq, manik Nabi. Sai-sai umat kaku puasa mana-mana sejelo bulan Rajab. Aku ingat ilmunya, kuncinya Nabi, imanan wahtisaban. Semata-mata keimanan dan mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Auq, wahai Sauban, sai-sai puasa mana-mana sejelo, dait irupan mana-mana semalam malam Rajab. Pokok pira menjak antara saq sebulan nike, wah, mana-mana semalam pekalimat selapuq malik semakin ditambah oleh Allah. Ndeq ma azabu fi kuburihim, ndeq meq mauq siksa kubur, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu besumpah Nabi, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan ma min muslimin wala muslimatin yasumu yauman min Rajaba wa yaqumu lailah yuridu biha wajhallahi illa kataballahu biha ibadata sanatin qiyama layaliha wa siyama nahariha," manik Nabi. Demi diriku yang berada di dalam genggaman kekuasaannya, yang telah membangkitkan aku menjadi nabi, manik Nabi, dengan sebenar-benarnya, ndeqn bae seorang muslim laki-laki, seorang muslim perempuan, puasa sejelo leq bulan Rajab, dan dia bangun satu malam di malam Rajab nike semata-mata karena Allah, illa kataballahu biha, melainkan orang itu dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan puasanya, dengan qiyamul lailnya, irupan malam satu malam Rajab, ibadata sanati, ibadah setahun. Mu puasa setahun, sin tereken Allah Ta'ala, ya kanggo Allah Ta'ala. Sekecek pegawean panjak, semata-mata karenanya sejelo tebayah maraq aji setahun. Bangun semalam beribadah kepada Allah, wajhillah, semata-mata karena Allah, dihitung setahun. Muq setahun niki puasa make setahun. Muq sembahyang make setahun, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hadis niki diceritakan oleh sahabat yang bernama Sauban. Nah, maka mudah-mudahan Untas namian bersyukur mudah-mudahan Allah sampaikan umur dan senamian bulan Rajab. Ku bini genem puase, mun ite laki doang agak kurang genem puase. Laguq ingat jemaah bini, dendeq sekedar puase tian doang, puase lapah doang, ya. Totalkan atau ya ngerim-ngerimlah penyeremin, pengangenan. Niki jelo nyapa puase jelo bareh wah ntaq pisin angenan sine bebuke bareh. Mulai leq polok, mulai leq macam. Nah, jagaq endah enu, ndeq sekedar puase doang. Kah sabakas manik Nabi, berapa banyak umatku puase, tapi laisa lahu min siyami ilal ju'i wal atas. Weh, umatku puase, saq mauq lapah doang kance melihat ngenam. Berusahe endah. Jagaq ngerim-ngerim. Manok-manok karing sabadeq kan lat, lat. Tapi ini dia saq jadi semangat dia baca hadis, motivasi, targhib beribadah di bulan Rajab. Sang-sang ye langan das namian yaq teredaq siq Allah Subhanahu, ye kanggo Allah Taala. Sekeceq muq nyemoq, base Sasak, nyemoq angen jok Allah Taala. Ye kenen wajhillah, karena Allah. Nyemoq entam jok Allah Taala. Itu menghapuskan dosa saq wah liwat-liwat. Kanggon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah yang tiang senamian harapkan. Mbe jage detik-detik. Tiang ta'addus binikmatillah, belum tentu sembahyang, ibadah kuah. Aku mbe jage tan araq bae tiang saq mane-mane. Ya pun Imam Syafi'i memasukkan mane-mane araq selintas kenyeke sembahyang no angenan Allah Subhanahu, leq takbir kah, atau laun leq tengaq-tengaq kah, atau laun leq ben tahiyat mu. Konsentrasi juluq, ya ampun, assalamualaikum. Khusyuk wah arane basen Imam Syafi'i. Syafi'i, mudah-mudahan napi saq mauq sampean niki, terutama besar harapan das namian, mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan, bantuan das namian untuk bisa berpuasa karena Allah, qiyamul lail karena Allah di bulan Rajab. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqq, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallahu ta'ala wa nahnu minal aminin. Amin. Bimannihi wa karamihi wa rahmatihi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an mubarakan halalan thayyiba. Wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' ونفس لا تشبع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اجعل يا الله آخر كلامنا عند أجالنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. Matur tampi asih atas perhatiannya, tunas maaf beribu-ribu maaf atas kekurangan, kesisipan, dan kesalahannya. Mudah-mudahan napi saq sampaian niki Allah berkati kita semua, Allah tambahkan hidayah ketaatan kepada-Nya. آمين يا رب العالمين. والله أعلم بالصواب. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.